Thì dễ mong sắc sừng khoan một số tuần ấy sừng cây tuần mà vui được sắc lại nào. Joto nó palki ya perform lại nó. 승사로래 Norok lokman tongkhe 할렐루야 신가이도 일본 롭작시도 수카바이 승사로래 Norok lokman tongkhe 할렐루야 오 승사사 Sing asuk mantek like ya. Kisah bahasa lainnya Norok no Khwlainani distribution gue. Sing Joto no palbas gue. Sing sakmati awal serang lainnya. Dai klik suji subai sing kebo kamek lainnya. Sing hai no hai lowi desap nai. Jisuni pal siklaro. Sing tinioro siklano bisi bangkoko mani bagai jisuni pal siklaro or zakmuno sing je mansak sini sago je phantongsak sini Khwrwngno sing kai dunia ro sing je mansak dohalaya ready da nyaku ready da okay. Tongkhe Jisuni pal sikaro Haiduni hani bodoro Ito zohon zamo polhais
Mono sini paithak besakmung moniaglo dinini sini panda tidul laino goraya farinai norok jeng tabuk kisah action kaliana jemon sak yango sini team rock borok borok musang follow kayana awai ke jemon sak jeng besaknai haino hai gospel Hindi song Resapnai abuk gospel Hindi song कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह जों एक्शन बायके और सब नंगनो जों जे मानसा सब लायानो दै तंथक लायानो दै सजेशन बिसिं दै खाय ओके रेडी
Joto sudlayan. Padi ang hai sini ini ojorani pandani tujuh lain pangno joraya pernai bebago kormal tongkhe Kristus Bising Norok na kerjadi kai to lobjak. Halo, bela hambai Chini KBPC, SNBPC, NKBPC ni Kwrwng borok ni resam telok mong Bising tike seno tini o sanja jaro kaito ni bukak telang taman bagai borok Joto no hambai. Hake jeng Chini o Lamsogo pandano jeng jengmani bukak Khwnai
Hingke sengchini lamsokma pandano chengri thangnai poilawano sengchini shini mungrenai ani mung hingke hamari da Burma Norok naiman khana chini program schedule no azagawo sijak tongo ke share YC MBPC An ke Joshua de Burma angke assistant secretary YC ABPC Faidi hingke sengtabo chini pandano suriwi chengma bakhak thanglayana angkoinai chini surinai Reverend Mongol de Burma Secretary SNBA Kepaisa sugai untai itu, hayung teh cuma kan jawab nanti tongai, nonton hambai itu, oh panda cenglannya bagai, wang sukma cengpun sini nanti dulu, teh jawab samurogo nanti kiri, ini sen 26 Sadar Norok versi kalau botol ni, sebelai kan nanti siapa nang paitha jorani musuh tidur deh. Joto Khwnaya ni sakawo, tei Sadar Norok ni Mwkthang ni sakawo, jeng hamari ketal mana ni bagai, opan ni Bising ni suno subad. Chini saya sudah derama korma kawam tomiman ukai to suno nakar jadi, tei ni thani yapor chini sikla ni komiti rokno, tei all local ni bewa komiti rokno, tangai tinai mamui songai, bewa gono nugo saimano siwo. Oh keplaisa kaidor, hayung teh nokha sal talap tuturi rokno tidur nai, Tongkhe nai murid nai ningno. Har bagi tini besakuti rok ojak kutung nai teniwo, nengsin bugra ngai, nengsin tidur nai ngai, nengsin keplaisa kaidor ngai. Afanin thanu sing yaparo, neng sesama tidur nai, nini murma kaham ke neng murigi, bewak neng lobja nati. Jeng mungsa Khwlainani, jeng mungsa taja kok samarok, nini mungri lob sajak marok, apakah itu neng awan Bising tike, Joto Khwnairok ni sakawo, tei NaiywiTongnairok ni thaniwo, Chini Mwkthang ni sakawo, nini NaiywiTongnairok. Nono sing yapur tini kok hang, bini Bising tigo nini kok rokno sing Khwlainani bagi tiara lajak, nini thaniwo yapuro Log mung Bising ti resap nai rokno, borong mung nin thani yapur apakah itu neng sebelak neng log jangan bagai, jeng khorsa rokno Bising ti, nini pholak kethani sang tangjak, nin thani sebelak neng yapur apakah itu, raisa manis ni payah sejora, bewak nini Khwrwng besunati itu, neng bewak masang roi, nini kung subnati, orang Khwnaya ti Khwnaia rok ni thani wo. Teo area no nin thani yapur apakah itu, bewak environment neng kontrol khai. Bogra Jisho nini Mwkthang apang thani surma sang. Amin. Hambai chini sarno, hingke sengchini panda betang saklai rezanai tabuk. Jeng Chini panda jeng khaba, jeng obani woni sini sawitang ciwana. Lamsokma kok narnai Chini engineer Sukurmani, Chini president SNBA, abnulo jeng Lamsokma rucapmung SNBA koi rono joranai, abnulo pal rucapmung tongnai, ABPC, MBPC, BBPC, HBPC. Abuniya gulo tongnai saisong rucapnai DBPC, JBPC. Tai abuniya gulo tonggo Saklai mung Reverend Partho Sarathi de Burma Secretary SNBSB. Hingke tini ni chini enemy angka Reverend Barendro de Burma ES SNBA. Topic hingke a good example of Christian living. Paithak Surinai Reverend Nirpendro de Burma President TBYF. Hingke Joto no palba salai tini ni chini 26th Youth Fellowship ni Chini
sengkisa salayana joto no palba sana bagi koijau ang samania gulo joto no seng pal salainai jela sikla rokno bo abotei kheno sak soidi hanai handi tewa shepori na jela sikla rokno bo abotei kheno sak soidi hanai handi o elemba kathar porima bising te kai tor sini saka jotona hamari khlaidu amen Hake ozrawo ang konye Chini president no beskango pai lamsukmani ko narnanba media department media department Open yulo jeng lamsukmani samong Khwnaya SNBA Kwrwng borno tia tongan bagi joralna Sarik kaham. Good evening. Sarik kaham. Yang sarik kaham. Kaitor lobjak thung. Sini Mwkthang kaitor. Salbrumno ni kaitor. Wanama singsa kaitor. Keplai kaitor. Tei Mwkthang kaitor. Subrayung Jisu bini mung lobjak thung. Puidawo Norok tei Joto phainai congregation rokno ani khani hamjatma tei sibai Sadar Baptist sikla bodol sini committee ni ngei tei ani sak ngei tei ani noknukni ngei Norok puidawo khani hamjatma tei sibai yafaro at the very beginning I would like to thanks to Almighty God who is really living and wonderful and miracle God. Sing Mia Zorate Sino Opan Norok Khwlainani Bagay Bele Wana Laizak Hai Himpano at the very morning Sing Wanama Singsa Tay Kemang Singsa Kaitoni Miracle Sing Nokhatini Abang Teruk ang saya pun Norok Joto no saya Khwnaya thaklayo ojoro ang belakhe tongthogo tai khatungo sing sini Sadar Baptist Association ni bisingo tini bai tabuk bai waisini do khek the 26 Youth Fellowship 2025 sing o modosuti ground Tini ni simisin kaham Kwrwng khlai to mamani bagai pulewa kaitor na hambai ruo teibo ang hambai I want to extend my thanks to Almighty God as well as our resource the main speaker of this meet the Reverend Binoy Daimari Executive Secretary Board of Baptist Convention Assam and our Executive Secretary Reverend Barendra Deporma Sadar Baptist Association and Reverend Monmohan Deporma Secretary Sadar Baptist Association and also Reverend Bishop Kumar Deporma
TTC principal, and our senior most pastor of our association, that is TBCU, Reverend Kishore Kumar Deparma, President Tripura Baptist Christian Union, and Reverend Mongol Deparma, Secretary Southern North Baptist Association, and all the pastors of Southern North Baptist Association, all the evangelists, and all the staff of Southern North Baptist Association, and all the deacons, the Joto deacons of no, the abo hai klaino, Joto sini circle level sini youth committee, the abo hai klai sini Joto nislai, o pandano mochangranai sini Southern North Baptist Association koyors, the circle bedek ni, Joto circle ni sini koyors, the abo nislai bo sini o pandano nai thogri to nai sini ushers, the Joto media, the Joto committee, the sini all local preparation committee, abo hai klai Joto phaija sini sikla adongro, sini sikla kahamro, ang Norok no belai ke nugui Tongkhe, the Lamsogo, Joto nang Lamsogo, sini o the 26-year fellowship sini o pandawo. Hake ang Norok ni thani bisi kolokhe kok sagla o Lamsok mungkogo ang kisisano kok sanani musumani gakai. One of us sini kaito no sen lopna ni bagai sini siklaro asat khatung khajaga phaimani ang kisisa ani bakhani express khayakai tongmangla haima tongkha mia tai usakang sal jorao sen sini o program khainani bagai sen pandal khlailani jepro sini paithak samung sen khlai pai klangai sini o sakani tarpolin sengbai payment ya gulo sari khorjorao wati phai Kwrwngwi thangbai mani ulo kaisa seng saklai no ha ke message mani ukulokono sini siklarok simia beba borok no sini kaito ni sini borok amsukai dol ke pal ke phaile mani no gui adino Taimia ni salsa sekango, asep porok rumah ke payah samung kelele menenogui. O pendal tolau asugui, ang muk lima kelaika. Sini borok, tahu pun asem tangsawa tongo. Kok kaisa ben asem amsuke payah meni. At tangsawa tong meni. Abo hai a spirit, akai tu ni spirit. Ang nogui, o pendal tolau asugui muk lima kelaika. Amahai sini a spirit seng puja ni simi cengna ni sekang ni simi cendrot ni simi sini a spirit tong mani no ang tini kok samani keunga borok ni thaniwo telangna ni bagai Mochwngwi tongi mano hepana ang ojoro kaisa kaito ni kok sarani Mochwngmani nakai Jeremiah 1:17 sama nang mutu mano. Hai ni bagino neng cangori kerak ke khawai baca di ang nono bebak daki marok no borok no sadi henai akok sama ni no ang mutu manai sini siklarok no tai oro phainer ang kaisa kok besari kelangani Mochwngwi Lamsogo pan kok sama wo seng tini sini othi motu buzak siklarok no kok sana ni bagai sak soynya ni bagai abo seng sini resource ni bising tei valuable word seng kaito ni kok bunti sak soymung ba bunti kok besar mung seng mannai khak layo abo bebak no kaito ni glorification ni bagai seng mannai ni ak kaito ni glorification ni bagai seng je oro seng tini kok manane tini ni simi op panda paya sak jora sini speaker ni bising teh sengje kok mana ak kok no seng telanggui sini tomung by seng reflect laye borok ni thaniwo seng exemplate engui seng pride engui
tangi mana ni bagai ang norok kok kesari kelango sini siklaro kiri kai tang mana ni bagai hake taisa ang o sini Lamsogo pandawo haina hai Joto sini congregation rokna taisa Lamsogo hambai roi taisini Joto resource tai Joto manjate rokna hambai roi ang kok kesarane kusungo sini panda tini ni simi paya sabjora norok o panda no mosang roi night hawk khlai konya ne khlai sen kesang khlai kaito ni kok wan suk lai sen kaito ni kok thek na wei paya sabjora sen tongoi teibo sen o panda no teibo kaito ni wana ma singsa teibo sen borok kuplong khlai teibo wana ma singsa kaito no loplai mana ni bagai norok nogo tongnai norok ni mare kising norok ni takuk bukurok no norok ni individual personal level teibo invite khlai sen phadi kaito no sen orok teibo loplai ne ni norok kusardi akok no sawe tai orok bebak tongnai no ang hane hai ani khane hamjat na tai sibaya phare tinini okok samani Lamsogo pandano ang orok no thaka hambai Hambai maro sini President SNBA Engineer Sukrumari Debormano bini Lamsongma kok narakma bagai Haidingke seng tabuk zora renai SNBA koyerno borengni Lamsogma resap mungni bagai aboni yagulo ang tiar tongna bagai koinai sini SNBSB Secretary Reverend Partho Sarathi Debormano Sini koerok pakai ang kok kisah sawane Jeng pandani panel jengani bro tangani jengai bro swapping asugung ya ni ang si presiden no samani botam sagang ke wati waya ni saw kubi abo tini waki kre awon bagai sing kai to no bahambai jeng oba ke sujud nani bagai tei jeng oba ke sulai ni sini panda pesak wati kri ini tongan bagai kai to thani suri tongan
Bela hambai Chini SNBA Kwrwng borok ni lamsukma resamung bai ke chino ozarawo tiduma bagai kaitor borno teba hamari paitong ozarawo sing Chini sekretano joranai abon bagai bo tiang tongan bagai koyo tei abon lo sing pal resamung Khwnanai Chini ADPC Kwrwng ni Bising te ake Chini sekretano ozarano yapak langjau Paidi sing puya sekango kaitor kaham hinlayana dayang kaitor kaham kenrok mol brum hindi kaitor kaham khorang kisa thaisuk ya hai ai ngosini yagra pin ngosini koyas shop ini 9 circle koyas tai sini SNBA Kwrwng tai yang ngosini je Tongnai jeng pakai layana kaitor kaham mol brum tabuk nagai sini resource tongoba jeng kita kok sai besing tayana amkai jeng joto no yak tisai palkai jeng layana ang God is good all the time God is good all the time hambai tamni bagai jeng tinuo kaitor no hambai mar kanggakai belai kino seng wana lajak sini SNBA committee tai seng simiana sini LBC committee tai Joto kisto seng poido Khwnairok seng wana lajak seng waire wai seng pendelok tanglaika mosok laika haibano seng watei tai nomor mengman bising tei seng mosok sugi mayangi tongmani haibano seng mia jorotai sini weather report in president saka weather report of naimani tinibo watei haibano sini kaitor ngakai kaham nah bagai sini kaitor no seng hambai ribo hambai rikul bai payai tai hambai busang wa suksak sini Joto resource tai sini dynamic leadership tongo ang olos sini mongpro yang besang pebro bongno ang sini wana tai Joto sini senior sini Pastoral ayang otongo sini sarsong tai ani Joto tangsong pal evangelist missionaries tai Joto sini borong gunang deacons tai like deacons tai mothani adong rok tai ang tesung saka sini Joto 9 circle choir tai sini SNBA choir tai Joto ani Joto tangsong tai circle ni youth committee tai mothani Joto Khwnairok no tai oro tini je asuk Khwnairok no waisa bai no sobai Jisu Kristo ni mungbai nono khakaham tai sibai tai jeng nono hambai maya karo tabuk sengkia khaki tongkha seng puila no no sinimung ridiman komo hebakja khadi tongkha gon bogai ang koinai sini tongko ang bogai ang koyar no koinai sini disusok to tai sini dynamic leader sok tongo borok phaine yang truk angkai yang bogai ang koinai sini asar sok no sini leader sok Norok tiap tono bogai ang koinai seng biasa best program sheet tai seng kaisa mutu kelajak ni sini memento amai sam mereka
Now I would like to request our resource persons as well as our dynamic leaders. We want to give our program seats and bags. So please come on the stage. Ang hambay marwo tay nono Lamsogo kasaro yang busang penyan bagay. Ako na Joto Chini waishawin pajidi. Ek logi na pajidi. Joto ro jasu Khwnairok. Kelekino Tongkhe, tay जों khasrango, जों omaike sini resource rokno mangka, tay apuni logio sini dynamic leaders ko sini arong rokno manon bagai. Kaya ingo puila wono tongo, जों Joto no saimanjak. Puila wo. Sini resource tongo, dari Buru Baptist Convention Assam. Sengya bakal bene. Second tongo, sini Reverend Barendo Debroma, Executive Secretary SNBA. Sini Sarnobo, best dari sini provinsi, ini itu dia penerbangan polisi asas. Sini amuni liagulo sini Reverend Mongol Debroma Secretary SNBA sini Sarno koyo bonobo best dari program Sidiakari bono amuni liagulo Reverend Bising Debroma, Principal TBC, ang sanobo kaninan bagay, tayakan bagay asas makoy. So, ya pakrol Tongkhe. Amun iya kalau sini resource Reverend Monmohan Debroma Secretary SNBA. Tapi bo sini SNBA bini advisor, sini Sarno bo base dari program seat ya nomor bagi asmatul. Sehingga apa ya? Tapi kalau kamu Reverend Bising Debroma Presiden TBCU. Sarno bo base dari program sejak bagi asal matoi. Udah brong bagi pal ke segi apa ya thank you very much. Mereka hambai sini sarsongno omai ke borok sini bisingo tongkha atau hai manjaka dari borok sini bisingo tongnai. Tapi sini resource kerja tongko, sini Reverend Opurbo Debroma Secretary TBYF, Sir Bobo, tini sopelia, bo bini jarawa hai sopelai.
Ang sinay ang next okay busaklak. Tabuk sini Lamsogo panda sing sini Khwnaya Khwnai Tongkhe angkai sing sini Lamsogo samur ungka tai tabuk sini pal sabugo tongo sini engkol to saka sini saisung rusapnai tongnai tai angkai phaikilaka tai LMO sini bisu somnai sini Reverend Barendo Debroma Executive Secretary SNBA sini sa tongnai jarawo kaitoni kok tubi phene tiliwo tai sini topik tongnai a good example of Christian living nakai okok heti ai koi sini resus sini sarni bising tuikai sing kaitoni kok rokma sing tini khna lainai tai paithak surinai tongo sini Reverend Nipendra Debroma President TBCU nakai omohai sini ngai tai 30 PM azorokai pornisa mong nai nakai boga koinai tinoro joto phai manjak phainai Norok Joto no mai sing palke sing salainan bagang nong thani koinara go proksa korea pikhe tai ante bo koina musungo sing tumungno sing registration of khaya khaidi sinai busango sini registration counter tongo tai tegese nono muitu khena musungma sini registration counter no kaisa formo envelope makna au hit promise ka monorok o saltamni bisingo norok arpesa sing kaisa box kai norok ya pare kelangi mandai nakai tegese ngakai ang koina nang sungo tumungno kebo thutai nangi jong hakai sinai ngo tongo resis count sini accommodation ni leader tongo norok pro by contact ID norok thutai rok manai nakai tegese ngakai nok kebo ka application ni bagai sini joto resistion kai pro norok tuki nok man kai color wise tebu sang sini route direction nok nai bayengo bos counter bos circle chanai sabo chanai jono dia khajak tomo norok amhai kai norok thanglai di truk kai sing palke no sing sangai kai thanglai ne aya koinai sing sini asor sok tongo kai norok teor tongnai rok no ang koyo norok no sini asor sok ge samahi bok nalai ne tai sini joto sini malkung toni toni thai tongo parking zone tongo tai sini bike rok tai joto sini traffic boroni kok rok no norok khanadi bok tai sini asor sok tongo borok ni kok rok amhai naga hambai sukno o zorano hai sini program o container no o jatang ya priklan hambai Hambai maro sini Secretary SNBSP Reverend Partha Sarathi Debromano bini saklai mungro saklai thangma bagai tai bini khlai thairong no khlai thangma bagai phaiding ke sing panda abongma bukhak thanglainai sing saklai thangma haike no joraranai pal rusapnai ABPC choir aboni yagulo tiar tongna bagai koinai MBPC choir
Khwna
Bele hambai Chini ABPC choir team Romno Pal Pak Sikir Sabi Kaitino Robi Taman Babi Hake Ozora Sung Dorane Chini Mandi Baptist Pastoral Salbrumno Norok Medisam Tubunan Babi Day Abun Road Tongkhe BBPC choir team Romno Norok Pal Sapai Abun Babi Bob Nobot Tiar Taman Babi Khwlainani Hey, borok tiaran te jeng awal Chini jora belai kino pirate je chongdak jora tomani te bisi kerja awal bagai je chongdak or pandani bagai borok do koin narvel Asal melakukan hal seperti itu, dan milih kita di madrasah saya, kalau kena lagi hal seperti itu.
Belai hambai Chini Kwrwngwi awak ke borno bahani hai kader hamadi kadu o jarawo jeng borkator Baptist Pastoral Circle no tiar toman bagi konyai borok phate ang kok isa sawanta heda norok khala haja matong tangin keke je oro phani roklam kai norok sini hori jong heda ya nok maka ang nuhur simaya ta sini hoya kosong nuhur abun bagai saya norok nong yak siyak rawa asuk tongannya sini bay di sini naik ya almost at least hari sini una tiap ukuluk tebus kami borno asuk sini gelap abu yarin tente norok nong ni ukuluk tebus kami borno at least ini malam nani ba cibai simpan lain ta heda do oke cibai lain itu tei yak siyak ratongnai rogo lagi heda bela handai baki yak hilik jak tongbai kena seleb jage hake obenulo jeng hai pal bisa mong kena finai sini hatal Baptist Pastoral Circle ni bisite borno bahino sedang no tiar tongkhe bagi koinar garo
ni charger point kerja, atau kamera ni charger point call start kerja. Belai no hambai maro sini borakathal Baptist Pastoral Circle choir no borong ni samung khnari thangma bagai faiding ke ang tabuk o zorano ya farnai hatal Baptist Pastoral Circle choir borok ni pang resapung no resabi khnarna bagai aboni ya gulo tiar tongna bagai choir taisung resapnai Dagdu Baptist Pastoral Circle choir ni Current point berkira yang current point. Jadi Tongkhe saya, Tongkhe. Yang kayak tapi Tongkhe. Hal-hal sadar dulu. Tongkhe kalau kita sudah payah itu Tongkhe, itu boleh sangat susah saya kerana ada boleh sadar dulu.
belai no hambai sini hatal Baptist Pastoral Circle ni choir no borok ni resap mung suno resabe narema bagui haiding ke seng tabuk Khwnalai phijau nai saisung resap nai Dagdo Baptist Pastoral Circle choir ni saisung resap nai no ojora resaku aboni yagola angtiar tomra bagui koinai haina hai saisung resap nai Zameneng Baptist Pastoral Circle choir ni member ni
Dala hambay, sini Dr. Baptist Pastoral Circle di TV di Bekakti, resap samai, sini tapuk di Khwna. Jeng jora janai sini Jamilun Baptist Pastoral Circle lama, awan bagai dorok ni solo tiar taman bagai Khwlainani borok tiarang tente jeng kisah Khwnaya Kwrwng. Khwnauta bunya samani mama bas katle bagina norong deki ne ngkai aba hanya ta bui resap kan kai bele Khwnata go heda interest nangui bokoror pakuk lai ya bandiji saksa sung rozana klai purong kai aba khorang kicha pun thanya ta skill kaise pun mote parang kai tai kai las lagi aba hai heda norok to Kwrwng ne ang Lamsogo abun bagai kakao. Hake ozarao Chini Jamilun Baptist Pastoral Circle ni Norok ni solo sasung resarnan bagi ozarano ya pare kelang.